May Merry Christmas ka raw kay Daddy. Sabi mo kay Daddy, bilis. Merry Christmas. Sino? Merry Ayun na lang kuya. Sino? Merry Christmas, Daddy. Oh! Abeng. Oh. Tito Joey daw, batiin nyo na. Tito Joey, Merry Christmas. Ay, ikaw. Tumawa lang. Ang ayos ka. Ito. You know? Merry Christmas. Yan o. Kiara. Tiara. Oh, kay Tito Joey daw, Merry Christmas ka. Yun o. Yan. Naintindihan niya yan. Ako dan. Ikaw din. Merry Christmas, Tito Joey. Hindi. Oh, ulit. Merry Christmas. Merry Christmas. Ha? Oy. Ayun na. Ano yung kinakain mo, Jom? Lechon. Bawal sa kanila yan. Sarap, oh. Nakakaingit ba? Ayun, oh. Buso. Ayun, oh. Dinapaan na yung lechon, no? Nakadapa pa si Jomar.